Adelante, Harold. Hemos hecho un recorrido esta noche sobre lo que es la vida Scouts y qué bueno cerrarla con una fogata. Yo los invito a que hagamos uso de la imaginación, que es lo que los dirigentes Scout manejamos con cariño, afecto y corazón. Le pido a mi guardián del fuego en esta fogata, encendamos la fogata con un sistema espectacular. Y ese guardián del fuego, imaginémonoslo, viene del cielo, un tizón y cae donde están los leños. Y se está empezando a prender la fogata. Ya está ardiendo el fuego. Vengan todos con gozo a cantar. Ya está ardiendo el fuego. Vengan todos con gozo a cantar. Cada fogata enciende ya la llama de amistad mundial, la dicha de encontrarnos hoy, toda la vida durará. Cada fogata enciende ya la llama de amistad mundial, la dicha de encontrarnos hoy, toda la vida durará. Y en estas fogatas es cuando volábamos a reforzar los valores de la manada, soñando con ellos su fantasía. Poníamos a Mowgli a volar acerca de la defensa de K. Poníamos a Mowgli a que fuera a recibir los consejos de Balú. Poníamos a Mowgli a que estuviera con Rikki Tikki Tavi. Poníamos a Mowgli realmente a volar de acuerdo a los tiempos. Lo pusimos a volar con Viaje a las Estrellas, con Star Trek. Todo eso era lo que los jefes, en esa época llamados jefes, entregábamos a la fantasía de los chicos. Había que darles la fantasía del momento para que vivieran realmente sus aventuras con representaciones, con cantos, con todo aquello que la manada exigía y que nosotros sabíamos que ellos nos pedían para que pudieran gozar. Y la tropa con sus patrullas, con su conquista de la naturaleza, con su trabajo en grupo de patrulla, con el secreto de la patrulla, con el sigilo de el guardián del tesoro de la patrulla, que tenía su libro rojo, donde solo esa patrulla podía conocerlo. Y nos lo llevábamos al campamento y estábamos allí trabajando con la patrulla Lobos, con la patrulla Tigres, con la patrulla Leones. Éramos unos hermanos que trabajábamos por seguir adelante. Y luego vinieron los caminantes o vinieron los pioneros, que ya salieron de esas patrullas y querían empezar al mundo adulto a entrar, a caminar hacia ellos. Y también en las fogatas trabajábamos con ellos en una visualización de un mundo que ellos querían construir en un futuro para llegar a dar el salto, a llegar a los Rovers, a ser unos caballeros, los caballeros Rovers que querían tomarse el mundo, que querían llegar próximamente a ser los ciudadanos respetables que el escultismo entregaba. Esto era el romance de las fogatas. Esto era el romance que nosotros recibíamos en nuestra vida scout, que entregábamos con nuestros ayudantes, llamados así en esa época, nuestros colaboradores, a las manadas, a las tropas, a los clanes, a los caminantes, a los pioneros. Eso era la vivencia espiritual, donde en esas fogatas nosotros no olvidábamos nunca el amor a Dios, donde siempre, ¿qué era lo más importante? Recordemos, los 5 minutos del jefe. Era donde se reforzaban los valores y los principios scout.
Y muchas veces hacíamos algo que yo voy a hacer esta noche. En nombre de todos ustedes, en nombre de todos, quédense quietos donde están, porque una noche estrellada, esta es una noche estrellada, porque aquí están todas las estrellas del escultismo invitadas por Jorge Ramón y los organizadores de esta reunión. Esta es una reunión de Mystic Scout. Y qué más lindo que yo en nombre de ustedes, en esta fogata que estamos viviendo, recordemos lo que ya hicimos y vivimos hace tiempo. Por mi honor y con la gracia de Dios, prometo hacer todo cuanto de mí dependa para cumplir mis deberes para con Dios y con la patria, ayudar al prójimo en toda circunstancia y cumplir fielmente la ley Scout. Triste y sola, sola quedó la fogata, triste y llorosa. Si los scouts se van, triste y sola, sola quedó la fogata, triste y llorosa. Si los scouts se van, de la historia que ha escrito este encuentro, del cual todos hemos disfrutado, de recuerdo que nunca olvidamos, todo se guardó en nuestro corazón. Triste y sola, sola quedó la fogata, triste y llorosa. Si los scouts se van, siempre listo para servir. Gracias.